Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya añár boyos óiye dé 30 bosór. 30 bosóror mazé aññí 16 bosór baade ekkán hotá hoibólla bóli házir óiyi. Onorá zedún néki Ruáingga musólman ulama keram hoó, maistor hoó, dhaktor hoó, zedún báiyain ókkol asón. Ki hotá yían hoódde óile uggúa maincóttu ekkán hotá fúinni, ze maincé aziya añár Ruáinggar háyat fúrai zaibói dé e hotá honó maincóttu nonelibóu fólla éilla ekkán aññí mone goijjílam. Ze hotá néki añárár Moulana Kobir sáheb daámot borkátuhu taññíye ekkán hotá hoiyé dé, kiyán hoódde óile, hoóde añáre hoóde e hotágan nohoiyó ya. Moulana, Cékul Hadís, Muftí, éilla éilla hoité hoité guñça adá gónça foijjónto moloi sáfor taarif boyan goró de íba nogoijjó. Aññí ettor moloi sáf noói, aññí ettor manúic noói. Onottú moloi sáf nolagibóu, moloi sáf fólana moloi sáf aiccé de yíanor hóbor hoibólla bóli. Ze honóggua manúice uçíyoré, tíaiyóre ettónor mazé hoói féli faribóu, hoóde fólana moloi, moloi Hobir sáheb waás fóra dibólla bóli, waás hoibólla bóli, fólana zagar mazé, aziya fólanar góror mazé aibóu ya, eén hoiyóre hoiyó. Onottú moloi sáf areggúa nolaibóu. Ar moloi sáf zibár boyan goittó laiggó, onottú moloi sáfor boyan nogorí one de waás gorí féli faittá. Moloi Hobir sáfe hotá yían hoór. Tói éilla oddó óile aññí edde one hotá yían fúni sai, hotágan onottú keén laiggé, cúndor laiggé né? Ar cúndor laiggé dé óile one komen boksor mazé lekí diba bóli acá gorír. Ekkán hotá onoráre aijja ekkán nizor hotá hoitó mone hoór. Ere waásor mazé elan goré diya, muháddes sáb, mufassir sáb, fólana tal gorí ki ki hodún hoó. Meérbani gorí añáráre dodin nohoiyó. Cúdu moloi Hobir sáb eddur hoilé bos fúrai giyé, añára beggúne sinibó. Hotá buzí faijjó né hozane? Ibá Cékul Hadís sáb, Muftí sáb, fólana sáb, ín hoó noforibó. Ín aññí eddurór fuzotto noó, onorá zeddúr hoó aññí eddurór elómdar noó. Hétolla ín nohoi, cúdu moloi Hobir sáb hoilé bos sadaron beggúne sinibó, bos eddur baiththá fúrai giyé. Hotá buzí faijjó né hozane? Eddur lamba cúra hoibólla, ar yían waás zedde hotá elan goré ar moloi nolaibó. Yían zete hoi nofaribó, moloi Hobir sáb aiccé waás óibo, yían zete hoi nofaribó, maikot nomate. Moloi sáb dháka noforibó na ar? Eddur hoibá de. Bicí lamba cúra uñcún nohoiyó, meérbani gorí, aññí héddurór fuzotto noó. Héttor moloi yó noó, zettór maincé hoó, ere hodún hoó diya, ó bazi, boi nofarí aññí. Boro zagé bicí. Añárar Fotiyar Muftí Azizul Hok sáb rohmotullah alaihir fua, Háfez Mahábubur Rohman sáb rohmotullah, bicí Allar woli, dhoóñr buzurg elómdar. Dowot dito gelé bóli hoitó de, óde thík asé, tor waásot zailé Háfez Mahábub aiccé de, eddur hoi faribí náki uin hobi? Muháddes sáb, en sáb, ín hobi né? Ín hoilé añára zaiyum. Hotá buzí faijjó né hozane? Aññí zeddúror laek noó, zeddúror fuzotto noó, héddur atalikka cúnna gán añár nam hodún fañs matár uore tulí diyóre, añáttu bon noó né. Hotá buzí faijjó né hozane? Hotá cóñço moloi re, cóñço moloi sáb aiccé bos fúrai giyé. Allah taala añáráre buzíbolla toufik.